Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün sadece 4 malzemeden yapılan Kokostar tarifim var. Marketlerde satılan Kokostarların birebir aynısı. Hem evde daha ekonomik hem de daha lezzetli diyebilirim. Dilerseniz geçelim tarife. Öncelikle karıştırma kabımıza 1 su bardağı Hindistan cevizi tozumuzu alıyoruz. 1 su bardağı soğuk süt ilave ediyoruz. 1 paket krem şanti ekliyoruz. Ve 1 kaşık yardımıyla iyice karıştırıyoruz. Burada Hindistan cevizi tozu az geliyor arkadaşlar. Ben 2 bardak daha ekleme yaptım. Toplam 3 su bardağı Hindistan cevizi tozu kullandım. Gördüğünüz gibi ekleme yapıyorum. Kıvamı sert bir kıvam alasıya kadar mutlaka Hindistan cevizi tozu eklemesi yapın. Güzelce karıştırıyorum. Kıvamı yine yumuşak olduğu için 1 su bardağı Hindistan cevizi tozu yine ilave ediyorum ve elimle hafif hafif karıştırıyorum. Şimdi sizlere kıvamının nasıl olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde sert bir kıvamı olması gerekiyor. Ne çok sert ne de çok yumuşak olmalı. 1 saat kadar zaten şekil vereceğiz önce. Daha sonra buzdolabında dinlendireceğiz. Daha da sertleşecek. Gördüğünüz gibi ne çok sert ne de çok yumuşak bir harç elde ettim. Sizin de harcınız bu şekilde olmalı. Ben elimle kenarlardan üstten bastırarak bu şekilde şekil verdim. Dilerseniz siz yuvarlak yapıp ortasına fındık koyup kapatabilirsiniz. O şekilde de güzel olur, veyahut da ceviz de koyabilirsiniz. Kalan harcıma da aynı işlemi uyguluyorum. Elimle güzelce şekil veriyorum. Bütün harcıma bu şekilde şekil verdikten sonra buzdolabında yaklaşık 1 saat dinlendiriyorum. Yaklaşık 3 paket çikolatayı benmari usulü erittikten sonra 1 saat dolapta beklemiş ve sertleşmiş harcımı bu şekilde içine atıyorum ve yağlı kağıdın üzerine koyuyorum. Diğer harcımı da aynı işlemi uyguluyorum. Bütün harcımı çikolatayla kapladıktan sonra yaklaşık 1 saat dolapta beklettim. Eğer siz de Kokostar seviyorsanız marketlerden almak yerine bu şekilde evinizde yapabilirsiniz. Çocuklarınıza da gayet güzel bir atıştırmalık çikolata olabilir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.